Onorá sórforost ókkol, zimmadar ókkol, ziín néki aijja 35 bosór, 30 bosór fán zuñri duñri táikko, asbab tuwait táikko, mulúkottí, e decór e matátti e matá fán zai zaiyoré boro boro lidar ókkol milat táikko, hoóde tarátti hoóde kiccú hásil gorí fariyum. Lékin 35 bosór fán tuáñra honó cis hásil gorí nofaró, honó ekkán cis nofó. Toi kiyólla bóliyoré tuáñra asóli hádaf zibá asé íbattí lori giyói ótolla bóliyoré. Ótolla bóli aññí ziín néki tonzimor boro boro sórforost ókkol asó, sórforost ala ókkol asó, taráre aññí yián mukáteb gorí hoóidde, laráir giya óilde ki hom adot loiyoré, zodi bicí adot nofódde óile, edad bicí gorí nofaródde óile, zeddúr asé íin loiyoré tuñí asbab tuwa de, ziyánor mazé moidan asé, moidanor mazé lami aái zaa foribó. Ziyánor mazé asbab tuwailé, tuwa, íin tí asbab neelé, zomin yíanor mazé tuñí larái goittó laimmó de óile, Allah subhanahu wa taala tuáñlla asbab muháiya gorí dibó de. Ótolla bóliyoré sórforost ókkolóre hoóir, tuáñra ziín néki amir ókkol asé, tuáñra ziín zimmadar ókkol asé, híinoré onorá zanai do. Juta juta onoráre ziín néki bus ókkol der, bus íinor mazé ar nuaiccó, 35 bosór fán agiyógoi, 30 bosór fán agiyógoi, ar dúkar mazé nuaiccó, lillah, Allar waste, onorá tarátti fusár lo. Zodi tará zodi aijó toiyar asé de óile, wallahil azim, yián aññí Abu Ammaror wada, onorá aáiyoré añárar fúañti taawunor sáñte gólogái. Añára onoráre taawunor sáñte gólaiyum eçé, añárar fúañti aáiyoré miliyoré larái gorógai. Onorá índala nosoó de óile, onorá hoódde añára háliga larái goríyum de, índala hoódde óile onorá háliga aáiyoré larái goró, é halotor mazé añára taawun goríyum. Yá bade arekkán hotá, onorá zodi yián hoitó soódde óile, hoóde añárattí hoóde ARSAr moujudgir mazé, ARSA táibo de hálotor mazé añárattí Arkanor zominor mazé zaa noforér, añárattí gom nolage ARSAre, ótolla ARSA asé de óile añára Arkanor zominor mazé zaiyóre larái nogoríyum. Eén hoódde óile onorá, wallahil azim, aññí fura Ruáingga koumoré 40 lak, 40 lakor uore zedún Ruáingga koum asé bekkúnoré aññí gowá banaiyóre hoóidde, wallah, Allar kosóm háiyore hoóidde, onorá sirif 50 manúic Arkanor bordaror mazé aáiyoré théng do, añára cót cót ziín néki ARSAr manúic, Al Yakinor manúic así, onorár kurbaniré, onorár eklásoré saiyóre añára nili zaiyumbói, onorá aáiyoré larái gorógai. Zodi yían nofaró de óile, Allar waste onorá, Allar waste onorá zobanoré bon rakó. Juta ar dúka diya ibá bon gorí félo, juta hotá hoó bon gorí félo, dúkabazi gorá bon gorí félo, koumoré juta buz diya bon gorí félo, ar sórforost ókkolé ítarar nothis lo. Toi yá bade zobani dawa gorá, kagozi dawa gorá, iín onorá bekkún bon gorí félo. Ar sórforost ókkolóre aññí mukáteb gorí hoóidde, sokóre kúlo, sokóre kúlo onorá, sok kúliyoré onorá soó hákikotoré ki, fúinna hotá loiyoré onorá giyan goijjó, fúinna hotá loiyoré onorá biccác nozaiyó, fúinna hotá loiyoré onorá hókum jari nogoijjó. Yá bade ar yíano aññí hoitó saidde, onorá zodi razi asó de óile, zedún tonzim asé, Arkanor zominor nam nodóriyoré hoóir, zeto dóilla tonzim larái goríbolla toiyar asó, onorá zodi soódde óile, ARSAye Arkanor zominor mazé Allar de Allar Rosúlor hókum mozin ítara larái gorénne, yían zodi onoráttu cók asé de óile, aññí onoráre dawot dir, hár uggúa tonzimottí duwá duwá manúic aiyó, onorá añárar fúañti aáiyoré eçé zoñlor mazé thaim guzarógai, ek háfta tógai, 5 din tógai, aáiyoré onorá soógai, keéngoríyoré añára larái gorídde, hár tonzimottí duwá duwá manúic aáiyoré soógai, yá baade onorá itminan óiyoré nizor zimmadar ókkolóre, nizor sórforost ókkolóre iín hóbor zanai faribá. Yían añárar torfótti kúla onoráre kúla dawot. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar fozol o korom. Rohingya social mediar imandar muttaki bái bondú ól, tamam bái bondú ól zará Wotone Arkanor azadi sór bibinno guruf, ARSA, RSO, NDLRA party, aró hará asó, Mahaz party, aró zará asó, gufon aró uggúa asó, falla honnúa baijjó nam tam nolor fallar ken. Éilla zará asó, zaráre elaka gorí bák gorí diyé gí. Arkan state or hono hon sáide táiba, hono hon sáide mariba. Onorá afosot ekzon arekzon loi noloriyóre, ekzon arekzonor biruddé notíyaiba bulu. Mog bagire kiyó uturottú maille doóine aibó, doóinottú mari uturi niba. Ar utor edde doóinottú marile mazé zaibou, mazé asé de úne fiçibá, fuge gile ar hodún asé de úne fiçibá. Zintí faro intí Mog bagi hotáo Arkan State-ottú. Mondu Busidong Ruáingar ayotte táa foribóu, mut hotá. Ze saide za, e saide fiçibá. Kintu hóbordar, bái báiyor biruddé ostoror nol zibá asé, ibáre no tíya goráiba, hóbordar. Ibá tuáñrálla uggúa cúborno cúzuk hoódde, endilla uggúa cúzuk onorálla ibá. Etollá ARSA-r báiyain, ARA-r báiyain, Maházor báiyain, ar ARSO-r báiyain, mother organization hoódde ARSO-r, honó osubida nái. Endilla zedún aza hozorot ól asó, tuáñráre hát zur goríyore añí request gorír. Hát zur onuród gorír hozorot ól, 2012-ttú óite báfidde, millot Ruáingar ekkán háir, bálai, faida honnót asé de ziníc yían. Faida ziyót asé, ziníc yían onoráre bare bare dahái diya giyé, ehóno hoóir. Bái báiyor biruddé ostororé no dóriba, bái báiyor biruddé kilokal no goríba, bái báiyor biruddé fin no maribá. Añáráttu zette capacity yían nái, ettehad ettefak ói oikko óiyore ek amiror matahát ói no fari de capacity yían zehétu nái bútore, tóile ontoto ki gorár asé? Allies-or cekol, ortát tuñí añáre no maribá, añí tuáñre no maijjum, maribá háre? Biyagunor ducmon zibá, terrorist Mog bagi, sontrasi, Arkan Army namor sontrasi, ibáre utor saide zará asó maribá, doóinor saide zará asó maribá, mazé zará asó maribá, fuge zará asó maribá, aró zará asó gufone Mog bagi ibá hótom gorí félo. Arkan State-ot Mog bagir zaga nái ere. Terrorist Mog bagire ziyót faiba yíyot kutta fiça diba de, ze zintí faro intí. Alhamdulillah, mubarakbad zanar ARSA-r báiyaindóre, aziya hoyek din dóri ze kutta fiça diyé Mog bagire, añí mubarakbad zanar. Endilla ARSO-re, Maházore, ARA party sóho zará asó, onoráre yó mubarakbad di fari fán, millot Ruáinga onoráre yó bukot uzali fare fán, ham gorí dahó báiyain. Honikiyólla daudi ducmoni nái eçé, honikiyó bukor, honikiyó fiçor no, biyagun tuáñrar millot Ruáinga, tuáñralla añára sob somoi feda. Añárar jan, añárar awaz, añárar mal, ín biyagin tuáñralla. Bicéc gorí somosto Ruáinga. Somosto Ruáingar malamal, jan, mal, nojowan biyagin onorálla kurban. Kiyá? Onorá endilla ekkán nek ham, bála hamor rasta dóijjo de tolla. Uottú nirdec asé, onorá honikiyóre bála bura target goríyore hotá no hoón nan, uottú nirdec asé. Acá gorí eddúr buzí faijjó. Onorá zarár loi relation, ze somosto cóksiyot ól onoráre ehón guide goríbolla sar, yá zará bare bare boiçók boiyér, tarár fokkóttu añárar uore nirdec asé, social media zará mati, ze target goríyore taráre bála bura no hoón nan. Bigoto dinot za hoiyí maf gorí diba. Dorod edde muhábbote hoiyí de, nize kissú faibolla, nize kissú faibolla to, faibolla hoilé to bába ditam, tula ditam, fam furti maittam, en no. Hotá no, bura buzí diyan bura hoiyí, bála buzí diyan bála hoiyí. Tarfore onorá bura buijjó dile mafzuf gorí diba. Tobe terrorist Mog bagire niyas faito no diba Arkan State-ot. Ze zintí faro intí hotáo, Mog bagi maro. E Mog bagi ibá Ruáinga ebong Bangalilla boro dóronor kensar. Banglar Hill Tract-or cóte 90, 95% Christian. E Banglar Hill Tract-or moidde ze somosto sontrasi ólor anaguna, iín ó biyagun Mog bagir loi relation. Ei ze sontrasi KNF sóho zará asé, un biyagun drone kuwa kuwa funda ekkán, un Mog bagir loi ek somporko. Ei Mog bagire porichalona hára gorór, hontú gorór, hontú gutar zinis iín onorá dekór, añío dekír. Etolla 2012-ttú óite báfiyore onorálla ziyán faida ó, hotá iín onorár muúntu tulí dórir. Ó ARA-r báiyain, ARSO-r báiyain, Maházor báiyain, ARSA-r báiyain, bái báiyor biruddé ostro no dóriba. Terrorist Mog bagire hárdom ze saide za e saidottú fiçiba. Hótom gorí félo Mog bagi. Terrorist Mog bagi Ruáingare zuk zuk dóri genocide goijjé. E Mog bagi Arkan State-or bútore en hono fara nái, en hono elaka nái, zeçé Ruáingare gono hóbor no de, zeçé Ruáingare zena zulum bebisar kún harabi no goré, ei terrorist Mog bagi ibáre hótom gorí félo. Ze zintí faro intí. Somosto ulama, tulaba, mastor, daktor, decor bidece asó, no asó, za asó, biyagun, zattú ze dol muhábbot lage, e dolot et ói óilo, terrorist Mog bagi hótom goró. Ek fis terrorist sontrasi Mog bagi no táfan, hóbordar. E kafer un boro bodbokto zanuar, unor bútore manobota insaniyot nái, jahel zanuar un. Etolla e kafer Mog bagi, ibá óilde Ruáinga Bangalilla kensar. E Mog bagi ibá oconi songket Ruáinga Bangalilla. Odur bobicót e Dokkin Cottola ebong Arkan State sóho iyanore Gaza banaito sadde e sontrasi Mog bagi. Etolla Tuming Naimor moto sontrasi kuttare ziyót hoiyót dóriyore hótom, hótom gorí félo. E kuttar holla zodi loi faijjó de óile Ruáingar amon cánti aibó. E kuttar holla loi no faro de óile Ruáingar amon cánti hótom. Hóbordar. Etolla báiyor báiyor biruddé no tíyaiba, bái báiyor biruddé no tíyaiba, bái báiyor fokkó tíyaiyóre, terrorist Mog bagi asól ducmon zibá asé, íbare zinti faro inti target goró kutta unore.